Ej, brate. Da. Ponovo na zgradi. Stara slika, nova priča. Dođi da posmatramo ulica prolaznika. Vidi, novo jutro. Mi u besanoj noći. I nismo spavali ni trenutak. Vidi kolca do jaja. Brate, nema ljudi, ja. Nema ni mjeseca. Čarobno jutro, ja. Jutro. Baš trik, brate. Pusti s ulici grada Zaječara. Pusti. Čeka nas novi dan. Novi dan je pred nama. Kako li ćemo ga preživjeti? Pitam se ja sada. Šta očekivati od pustoši? U ovom gradu nema nam života. 4 sata i 48 minuta. To je to. Ptice su naše srodne duše u ovom trenutku. Ima i tamo, brate. Centar je put ptica. Gomila ptica. Možda se ne vidi, ali tako je. Tužna slika ispred nas je pustoš. Ulice na kojima nema ni jednog prolaznika. Nego čoveka koji bi mogao nabasati i udeliti nadu samom sebi. Razmišljam o tome i shvatam da nisam spavao cijele noći, da sam sve vreme bio sa dečakom pored mene, da smo u 4:30 mi na zgradi i da posmatramo ulice na kojima proleću samo ptice iznad nadmorske visine od 15 metara. Da, brate. Hotel Srbija koji deluje tako usamljeno, bez razigrane dečice koje se svakodnevno voze rolerima i skejtovima. Šta predlažemo? Imaćete prilike da vidite samoubistvo, 2 beznadežna slučaja. Prolaznik koji prolazi bit će jedini svedok događaja koji će se desiti. 2 tragične smrti Izazvane. biće prikazane danas. Da. U ovom usamljenom jutru. Bez igdje ikoga osim vrane iznad naših glava i ptice koje proliče. Ne. Pojavilo se još ljudi. Pojavilo se ljudi. Još svedoka. Sačekat ćemo masu, a onda ćemo okončati naše beznadežne živote. Brate, ajde da izvučemo slamčicu. Izvlačit ćemo slamčicu. Ko će prvi da skoči? Evo te sudbine. Izvuči, brate, odaberi svoj put. Prva misla je uvijek ispravna. Biće to. Brate, daj da uporedimo to. Ali neverovatno, slamčice su podjednake. Iste dužine. Znači skočit ćemo zajedno. Skočit ćemo zajedno. Doviđenja, Zaječari. Bilo nam je lepo. Živjeli smo u tebi skromno. Nismo imali potrebu za ničim, sem za nečim. I ovim ćemo završiti, okončati naše karijere. Mi nećemo više postojati, a vi nas možete oplakivati i tugovati koliko god želite. Posvetite nam pesmu, molim vas. S Bogom. S Bogom! Ljudi.